Welcome to Easy French Stories. Activez la fonction de traduction pour une meilleure compréhension de l'histoire. La chèvre de Monsieur Seguin. Monsieur Seguin, un vieux paysan, habite en Provence. Il adore les animaux, mais malheureusement, il n'a pas de chance avec ses chèvres. En effet, elles meurent toutes de la même manière. Elles cassent leurs cordes, s'enfuient dans la montagne, et là-haut, le loup les mange. Rien ne retient les chèvres, ni les caresses de leur maître, ni la peur du loup. Monsieur Seguin est très triste. Il a déjà perdu 6 chèvres. Que faire ? Pense-t-il. Les chèvres sont trop indépendantes et elles s'ennuient chez moi. Cependant, il ne se décourage pas et décide d'acheter une 7e chèvre. Cette fois, Se dit-il, je vais la prendre très jeune pour qu'elle s'habitue à rester chez moi. le paysan achète une nouvelle chèvre et l'installe dans son jardin. Là, il l'attache à un piquet en bois avec une très longue corde pour lui laisser beaucoup de liberté. Monsieur Seguin adore regarder sa chèvre qu'il appelle Blanquette. Ah, qu'elle est jolie ma Blanquette avec ses petites cornes, ses beaux sabots noirs et ses longs poils blancs. Et comme elle semble contente, elle ne s'ennuie pas ici. En effet, Blanquette est très heureuse. Le vieux paysan est gentil avec elle et l'herbe du jardin est excellente. Un jour, cependant, la chèvre regarde la montagne et se dit « Comme on doit être bien là-haut! Je ne veux plus être attachée, je veux courir dans les prés !» À partir de ce jour-là, Blanquette devient très triste et refuse de manger. Toute la journée, elle tire sur sa corde en direction de la montagne. Un matin, elle dit à Monsieur Seguin « Monsieur Seguin, laissez-moi partir, s'il vous plaît !» Ah, toi aussi Blanquette, tu veux me quitter ? Pourquoi ? L'herbe du jardin n'est pas assez bonne ? La corde est trop courte ? Non, ce n'est pas ça. répond la chèvre. Je veux aller dans la montagne. Mais il y a le loup dans la montagne. S'exclame le vieux paysan. Il va te dévorer, comme il a dévoré la vieille Renaude. Ah, la pauvre, elle s'est battue avec lui toute la nuit. Mais Blanquette est très têtue, et l'histoire de la Renaude ne l'effraie pas. Moi, je n'ai pas peur du loup. Dit la chèvre. S'il vous plaît, Monsieur Seguin, laissez-moi aller dans la montagne. Monsieur Seguin est très triste, Encore une chèvre que le loup va manger. pense-t-il. Soudain, il se lève et crie à Blanquette. Eh bien non, le loup ne va pas te manger, parce que je vais t'enfermer dans l'étable et tu ne pourras pas te sauver. Monsieur Seguin enferme Blanquette dans l'étable. Malheureusement, dans l'agitation, il a oublié de fermer la fenêtre. Une fois le paysan parti, la chèvre s'échappe et va dans la montagne. Quand elle arrive tout en haut, les arbres et les fleurs sont émerveillés devant cette jolie petite chèvre. « C'est la première fois que nous voyons une petite chèvre aussi adorable !» s'exclament les vieux sapins. Toute la montagne fête l'arrivée de Blanquette. Les châtaigniers se baissent pour la caresser et les fleurs s'ouvrent sur son passage pour libérer leur parfum. On la reçoit comme une véritable reine. Comme Blanquette est heureuse, plus de cordes, ni de piquets, Ici, je peux courir comme je veux crie-t-elle. et manger
toute l'herbe que je désire. Et puis, l'herbe de la montagne est vraiment délicieuse. Je la préfère à l'herbe du jardin de Monsieur Seguin. Blanquette est très contente. Elle saute de rocher en rocher, se roule dans les feuilles, court dans le bois et traverse de grands torrents. C'est la première fois qu'elle s'amuse autant. À un moment donné, elle se repose un peu et elle aperçoit la maison de Monsieur Seguin, en bas, tout en bas dans la plaine. Que c'est petit! Pense-t-elle. Je ne sais pas comment j'ai fait pour rester dans un jardin aussi minuscule. Blanquette se met à rire, puis elle recommence à jouer. Elle passe la journée à courir entre les arbres, à manger de délicieuses fleurs sauvages et à se baigner dans le torrent. Soudain, le vent se lève et la montagne devient violette. Le soir est arrivé. Déjà? S'exclame la petite chèvre. Je me suis beaucoup amusée et je n'ai pas vu le temps passer. Elle regarde alors en bas, tout en bas dans la plaine, et elle aperçoit la maison de Monsieur Seguin qui disparaît dans le brouillard. Elle entend ensuite un troupeau qui rentre à l'étable. Et elle se sent triste. Blanquette se sent très seule. Tout à coup, un hurlement la fait sursauter. Le loup! Pense-t-elle. Je me suis amusée toute la journée et j'ai oublié le loup. Au même moment, elle entend le bruit d'une trompe. C'est Monsieur Seguin qui essaie de faire revenir sa Blanquette. Fait le loup. Reviens! Reviens! Crie la trompe. Blanquette veut retourner chez Monsieur Seguin, mais elle se rappelle le piquet, la corde et le petit jardin. Maintenant, elle connaît la liberté et elle sait qu'elle ne peut plus vivre en captivité. Elle décide donc de rester dans la montagne. Soudain, elle entend un bruit derrière elle. Elle se retourne et voit dans l'ombre 2 oreilles courtes et droites et 2 yeux qui brillent. C'est le loup. Énorme et terrifiant, le loup regarde Blanquette. Il prend son temps. Il sait qu'il va manger la petite chèvre de Monsieur Seguin. Blanquette a peur. Elle regarde à droite et à gauche, affolée. Que faire? Le loup commence à rire méchamment. Je préfère que le loup me mange tout de suite. Se dit-elle. Mais elle se rappelle l'histoire de la vieille renaude qui s'est battue toute la nuit. Blanquette sait qu'elle ne peut pas gagner le combat, mais elle décide de se battre. Je vais me battre avec mes cornes, Se dit-elle. comme une brave chèvre de Monsieur Seguin que je suis. En réalité, elle espère seulement une chose, résister aussi longtemps que la renaude. Soudain, le loup attaque Blanquette qui se défend de toutes ses forces. Blanquette est une chèvre tenace et courageuse. De temps en temps, elle regarde les étoiles danser dans le ciel et elle pense « Je dois résister jusqu'à l'aube, comme la pauvre renaude. » Les unes après les autres, les étoiles s'éteignent. Blanquette multiplie alors les coups de corne, et le loup
les coups de dents. Au loin, dans la vallée, on entend le chant du coq. Puis, une pâle lumière se lève à l'horizon. Le jour est enfin arrivé. Pense Blanquette. Je peux mourir maintenant. La pauvre bête s'allonge alors dans l'herbe. Sa belle fourrure blanche est tachée de sang. Le loup reprend haleine, puis il se jette sur la petite chèvre et la mange.